Ухтаса мэр да регионса МЧС-лӧн веськӧдлысьӧс вежысь аттьӧалісны кусӧдчысьясӧс Ухтаса ОРМЗ микрорайонын пӧжар бырӧдӧмысь. Таысь налы козьналісны часі. Мездысьяс кужӧмӧн водзсасисны билы паныд промышленнӧй юкӧнын. Кор найӧ воисны сэтчӧ, ыпъяліс нин грузовӧй машина да куим цистерна. Та дырйи найӧ эз лэдзны биыслы вуджны мукӧд стрӧйба да цистернаясӧ. Так все там занимались, ну, разными, в том числе тушением, там, разборкой конструкций. Быдӧн кывкутӧмӧн вӧчис ассьыс уджсӧ, сотчис эз сӧмын цистерна, но и орччӧн сулалысь стрӧйба. Коліс ӧдйӧ ставсӧ вӧчны, медым пӧжарыс водзӧ эз паськав. Сложность заключается в том, что был уже непосредственно розлив. Мусирыс вӧлі киссьӧма, цистернаяс вермисны взорвитчыны. Та вӧсна коліс ӧдйӧн уджавны, ӧд вермис погибнитны да доймыны уна морт. Казьтышта, август 9-ӧд лунӧ пӧжар ыпнитіс Железнодорожнӧй уличын. Шыныс тыдаліс Ухталӧн быд пельӧссянь. Ставнас билы паныд водзсасис 30 кусӧдчысь да кӧкъямыс техника.